ini teman-teman, ini akan mengalami perbaikan yang ganti nih, ganti karet motor dinas ini, motor dinas saya plat merah ini. Mau diservis dulu kawan-kawan nih, diservis sama mau ganti oli nih. Aku sama rek pedot yang dalan no. Pedot yang dalan ini reso apa? Reso benane dhewe. Kuwi apane ya iku? Iki loh. Kok bocor ya? Oh iya. Soknya bocor ya. Gantiannya pisan. Ora iso ganti. Oh ganti. Oh gak kena diganti ya? Pira regane ngono kuwi? 200-an ya? 300-an ya? Tapi gak apa-apa digawe terus sih? Ya ora apa-apa. Gawe sih. Sok lah gawe sik ora apa. Iya, penting mesinnya sih ya. Ini dulu apa ini? Karet? Pambel. Ganti pambel. Kontrol pambel. Wah. Pambelnya sudah buka nih. Buka ya, buka bautnya.
Panbel. Ternyata dibuka. Angel. Jadi anu nggak pernah dibuka. Kata dibuka berarti datang ganti ya. Kata diganti. Panbelnya nggak pernah diganti. Plat merah 4307 di Anan teman-teman.